Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Naisingmang naisingmang hasteni khorok rasai rasai haphangni sebokrok tei borok nok nukhungni borokrok lengprojak. Paithago o naisingma mwthakjakha kwrak sal sarwkni dambao. Bidhan Sabha chongmarini swkang BJP vision document wngkha chongmario kwplai wngkhe sebokrokno 7 pay commission rwnai hwnwi. Kwrak salo tangnok kotoro koktwma thumnairokni kuthumungo saklai rwkha haste montri okra Biplab Kumar Deb, yakchu montri okra Jishnu Debbarma, kerong montri Ratan Lal Nath, sakha montri Sudhir Rai Barman tei ol montri NC Debbarma akosong. যে ত্রিপুরা সরকারি কর্মচারীদেরকে 7 pay commission দেওয়া, সেই বিষয়ে 7 পে কমিশনের আগে আমি প্রথমে ধন্যবাদ জানাবো আমাদের দেশের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীজিকে, ফাইন্যান্স মিনিস্টার শ্রী অরুণ জেটলিজিকে, ভারতীয় জনতা পার্টির সর্বভারতীয় সভাপতি শ্রী অমিত ভাই শাহ। আমাদের নতুন সরকার হয়েছে, হওয়ার পর যখন আমরা শ্বেতপত্র প্রকাশ করেছি, আপনারা দেখেছেন, 11,500 কোটি টাকা আমাদের উপরে বোঝ ছিল। তারপরও আমরা ত্রিপুরাকে স্বনির্ভর করার জন্য একটা zero deficit budget প্রস্তুত করেছি। জনতাও সাথ দিয়েছে। গত কিছুদিন আগে আমরা কেন্দ্র সরকার ডিজেল এবং পেট্রোলে 2.5 টাকা করে কম করেছে, রাজ্য সরকারও ক্যাবিনেট সেই সিদ্ধান্ত নিয়ে 2.5 টাকা করে কম করেছে, তাতে 5 টাকা করে প্রতি লিটার পেট্রোল এবং ডিজেলে কম করেছে, তাতে জনতার উপরে বোঝ কমেছে। পুজোর আগে সরকারি কর্মচারীদের অ্যাডভান্স দেওয়া হয়, সেটাও বাড়িয়ে দেওয়া হয়েছে। সেটা 3 বছর পরে হয়েছে, after 3 years double করা হয়েছে। তা আজকে যেটা আমি আপনাদের সামনে ঘোষণা করছি যে 7 পে কমিশন, যেটা আমাদের প্রতিশ্রুতি ছিল ভিশন ডকুমেন্টসে, আমরা central 7 pay commission scale আজকে ক্যাবিনেটে সিদ্ধান্ত করে লাগু করেছি এবং সেটা অক্টোবর 2018 থেকে এফেক্ট করা হয়েছে। আর এই দুর্গাপূজার প্রাক মুহূর্তে মহালয়ার পর শুভ দিন শুরু হয়, সেই শুভ দিনে ভারতীয় জনতা পার্টি এবং আইপিএফটি সরকার সেই দীর্ঘদিনের প্রত্যাশিত সরকারি কর্মচারীদের যে ডিমান্ড ছিল সেটাকে ত্রিপুরা সরকার সম্পূর্ণভাবে করতে পেরেছে এবং তার জন্য আমার সমস্ত ক্যাবিনেটের সাথীদেরকে ধন্যবাদ জানাবো, বিশেষ করে ফাইন্যান্স মিনিস্টারকে ধন্যবাদ জানাবো। আপনারা সকলে জানে, আমরা প্রথম ক্যাবিনেট মিটিং আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আমরা একটা কমিটি গঠন করলাম বিপি বর্মা সাহেবকে দিয়ে, ফর্মার চিফ সেক্রেটারিও আসাম। সেই কমিটির মেম্বার ছিল আমাদের এখানে প্রিন্সিপাল সেক্রেটারি মনোজ কুমারজি এবং আমাদের assistant secretary finance কে আর ভট্টাচার্য। রিপোর্ট পেশ হয়েছে কয়েকদিন আগে। পে কমিশনের মাল্টিপ্লাইং ফ্যাক্টর যা এখন যা দাবি ছিল তাই হয়েছে। কর্মচারী সংগঠনের সঙ্গে কথা বলেছিলাম আমরা, বহু কর্মচারী সংগঠন, ওরা চেয়েছিল 2.57, সুতরাং multiplying factor multiply 2.57ই হয়েছে। আর চিফ মিনিস্টার বলে দিয়েছেন effective from 1st October 2018. Tripura ni Twipra Hamkrai Bidikni bwkhaktwi salsani bendon samung bwtang rwgwi workshop khlaijakha Agartala Pragya Bhavan-o. O pandano chengwi rwnai wngwi manjakha Tripura Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, bono karwi phai manjakha Tripura Hamkrai Bidikni tangphang CK Jamatia, cooperative ni tangphang Sangita Mohendra akosong. Yachengwi rwkha Montri Mebar Kumar Jamatia. Saltani o workshop o Tipra dophani kanmung chumung tei samungo phnangjaknai wajak manwi khwnwi rokno bo phunukjakha. Pandao kok narwk thani Montri Mebar Kumar Jamatia sakha. Jotono khulumkha. Joto volunteer rokno koinai borokni lamsokmungni khumbutu tei risa MR Singh sir no bo rinai bini khatijak achukthaio achukphainani bagwi. Please sir, MR Singh sir ke অনুরোধ করব। Belai no hambai. Bede tei khoroksa narwai chini o jagani Tribal Welfare Department ni. Guwahati. আর উপস্থিত টিমে আছেন শ্রী ওম প্রকাশ, Assistant Manager, TRIFED Delhi, Shri Aman Rathi, Consultant, Delhi, S Singh. On Scheduled Tribe, Artisans and Handicraft. First of all, I would like to congratulate our department who take this initiative. Along with different, different groups we have here, TRIFED is there, MARFED, TRPC, and all the SHG group. Once again, I would like to congratulate our from TRIFED who represent this workshop. Especially, I want to congratulate Sangeeta ji, madam, for coming up Tripura to give the moral boost to us. I believe this workshop will be fruitful, especially the villagers, artisans. You know, 80% population, especially tribal population, are living in rural areas. And still we have an opportunity that our forest, still we have nearly about 70% forest area covered to Tripura. Therefore, I think the beneficiaries, artisans who are living in rural areas, will certainly benefit with these projects. Ang saimano tini Tripura rajyo o tini Tiprasa rok, gramo tongnai, parao tongnai rok, chini bisi idea kwrwi. Chwng bolongno use khaina rwngya. Bolongni products no chwng kaham khlaiwi, use khlaiwi, chwng tini labh maya. Aboni bagwi chwng takhuk sawi tongkho, chini bolongo kwbangma jinis tongo. Medicinal plant hoite chikon chikon manwi chini tongo. Phiyaba chini bisingo aborok chwng use khaina rwngya. Tei chini market kwrwi. O market kwrwini bagwi chini borok interest kwrwi wngkha. Because since we don't have a market, who are living in the forest areas, our artisans and the producers, they don't have interest to grow. Tarpore chini gandri, modurok, noksirok, bangma se mani mani. But where to sell the products? This we find difficulty for marketing. So that I think our people, the rural people, will benefit. We need market to sell outside. But this is the right place, right platform. Some agency is coming up to help us. Actually, Bandhan and the TRIFED, all agencies, I think, they are willing to help us. This is a good opportunity for us. Chini kapal kaham. Chini kwtal sorkar, chwng obono sai tongo. Chini gram oncholo, chini borok rok chwng suyo maya. Idea kwrwi, market kwrwi, aboni chini borok swrangya. Abono tini through workshop ni bisingtwi, tini through alochona ni bisingtwi, chwng idea rwnai, chwng lama phunuknai, chini je products, chini handloom handicraft phondi, chini chikon chikon forest product produce, abono chwng bahai khe phataro phalnai, phalwi chwng income mannai. Omo idea tini chwng oro mannai. I believe our agency is willing to help us. Because, as you know, the Tripura is interior place and it is very corner. People have not much idea. Because I have been in Delhi, many times I was asked the question, "Where is Tripura?" People are least bother and they not know what is Tripura. Most of the people who are living so and so forth. Therefore, I think today, as the ministers, I have been happened to visit different places all over India, even abroad. Back to Tripura, I felt so wonderful. If you can do something in Tripura, even outside, abroad, we can export our material. A lot of material we can export outside. Because Tripura has a rich resources, rich material. Everything we can get here. Boni bagwi ang khakao chini borok rok besibak chwng chini idea throw ma khlainai. Chwng bui bai jogajog mana rwnai. Chwng expose mangnai. Je chini tongmani manwi, bolongni manwi no chwng thik thik khlai se bebohar ma khlainai. Tei chwng market o chwng ma phalnai. I think with this idea, with the workshop, definitely people will get a benefit. Of course, most of people come from village. They may not have much, there may be some problem, language problem. They may not understand very clearly English or Hindi or maybe Bengali. Most people, I mean, I think they are not very clear. English, so they may not understand, most of them. Hindi, somehow they can catch. Even Bengali, some people are very difficult to understand. Therefore, I think I tell the resource person, they can explain Bengali, even Kokborok, if they can explain, they'll benefit. Because most people will not understand even Bengali also. Boni bagwi ang khakao, chini workshop kahamni bagwi, chini bhobishyotni bagwi. Nirok kaham khe khnadi, chini sorkar, kwtal sorkar, chwng maximum chwng support khaina bagwi chesta khai tongo. Norok kono ta wanadi, chini fully committed tongo chwng. Chini IPFT sorkar, kwtal sorkar, chini fund bo onek phaiwi chwng tabuk salai tongo. Chini kongthai bara rokno, rural areas no bagwi chwng develop khaimanai. Obo chini target, chini vision document no saimano. The first priority will be given to the indigenous people of Tripura. Obo hai chini kok sajak. Chini bagwi onek chini kam sokpai tongo, sujug sokpai tongo. Boni bagwi o sujugno nirok mananai. You have to enjoy, you have to get the benefit, maximum benefit from our government. Aswk sai nang bisi kok salia. Tipra dophani o kanmung chumung tei manwi khwnwi rok hati o phalwi mannai jat khai mankhe kwbangma borok rok paiwi mannai hwnwi khakamung phunukha Montri Mebar Kumar Jamatia. Haino hai lahar bike patimao tei khoroksa siklani langma chokha, patikha Sabrumni simi Agartala thangma highway road o. Patima rwgwi saimankha tang sal horni damchwini tamma jorao Sabrum Pochim Jeliphang amchaini Upendra Debnathni bwsajla Chiranjit Debnath bini bayapni bike twlangwi ongkhorwi thango. Belai thaklai dowi bike mothormani bagwi road indication thutaiwi thaiono langma chokha Chiranjit Debnathni. Tang salni phungo Mohalaya o lahar himnairok Chiranjit ni mang kwthwi nukha tei logi logi no koktwma rohorjakha Sabroom PS o tei twlangjakha Sabroom sak hamnogo postmortem ni bagwi. Tabuk Chiranjit ni lahar patimano logi o keborok da tong obono twi police kok sipinigwi naiwi tongo. এই জায়গাটার নাম কি? এটা পূর্ব জলপা পড়ে, মানে শাস্ত্রী কলোনি, শাস্ত্রী কলোনি পূর্ব জলপা সাইড। স্পটটা আর কি, স্পটটা পূর্ব জলপা সাইড। ঘটনাটা একটু বিস্তৃত করবেন? এটা তো আমরা তো রাত্রে বলতে পারি না কতক্ষণে হয়েছে ঘটনা। এটা সারা রাত্র এখানে কীর্তন চলে 14 দেবতা বাড়িতে। আমরা যখন সকালবেলা রাস্তার দিকে বাইর হই, তখন একজন দুইজন করে দেখতে দেখতে ওই যে এখানে কে একটা পড়ে রয়েছে, কেউ চিনতেও পারে না যে অবস্থা পড়ে রয়েছে। এরপরে একজন দুইজন করে জড়ো হইতে হইতে দেখা গেল যে আরে এটা তো পাশের বাড়ির ছেলে, এই অবস্থা পড়ে রয়েছে। কেউই কইতে পারে না কতক্ষণে যে অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছে। Ha kotoro montri bokhorok Swachh Bharat Abhiyan samung bwtang yago namano ha gwnangwini yak tolwi yachagwi hasteni kwbangma thaio Swachh Bharat Abhiyan samung yago najakha. Kwrak salo Agartala Bijoy Kumar Rwngnogo Swachh Bharat Abhiyan samung bwtang yago nakha Tripura swrwngnai bodol. Phaimanjakha hodai hamkrai tei hoda swrwng montri Santanu Chakma. Montri Santanu Chakma baithang yago waphra nawi Swachh Bharat Abhiyan no yak rwwi sakno montri hai phunukyawi socholo borok hai sap sutra khaikha tei kokthumni bisingtwi sakha, obo hai samungo sakno bedogwi manmani bagwi baithangno belai kheno tongthokjakha. Tripura o kwbangma thaio Swachh Bharat Abhiyan no adong montri akorok yak rwphano kwcharo mwthakjagwi thangkha. Haini bai montri joto lukurokno Swachh Bharat Abhiyan no sakno bedokna bagwibo kok kwcharkha. দাদা, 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 একটু, একটু। আমাকে ইনফর্ম করা হয়েছে, আমি এখানে আসবো বলে আমি কোনো, সেটা আমার আগে তো জানা ছিল না। তো আমার এবিপি ভাইরা আমাকে বলেছে যে এই স্কুলে, বিজয় কুমার স্কুলের সামনে তো পরিষ্কার করবে, ওরা স্বচ্ছ ভারত অভিযান করবে, আমাকে বলেছিল। তাই আমি অফিসে যাচ্ছিলাম, ওই জায়গা থেকে খবর পেয়ে আমিও ওনাদের সঙ্গে সাহায্য করলাম, এটাই আর কি। তোমার সঙ্গে দেখা করলাম, তো এটাই। কেমন লাগলো আজকে যে সাফাই অভিযানে যুক্ত, মানে যোগ দিয়ে আপনার? অবশ্যই ভালো লেগেছে, কেননা আমাদের যে প্রধানমন্ত্রী সবসময় চান যে স্বচ্ছ রাখা, স্বচ্ছ ভারত উপরেই জোর দিয়েছেন। সেই ক্ষেত্রে আমি মনে করি এই ধরনের প্রোগ্রামে যদি যতবারই আমি অ্যাটেন্ড করতে পারি, অতবারই আমি মনে করব নিজেকে ধন্য বলে মনে করব এই ধরনের প্রোগ্রামে অ্যাটেন্ড করতে পারলে। সেটাই আমি সবাইকে ধন্যবাদ আমি দিচ্ছি, যারা আজকে এই প্রোগ্রামে যারা যারা সহযোগিতা করেছেন, যারা সকল স্টুডেন্ট এবং এখানে এইচএম আছেন স্কুলের, ওনাদেরকেও ধন্যবাদ জানাই যে আমি আজকে ওনাদের স্কুলে এসে পার্টিসিপেট করেছি স্বচ্ছ ভারত অভিযানে। এবং ধন্যবাদ জানাই এবিপি ভাইদের, ওনাদের উদ্যোগেই আজকে এই প্রোগ্রাম, তাই সবাইকে ধন্যবাদ। তো এই প্রোগ্রামের মধ্য দিয়ে আপনি কি আর অন্যান্য সংস্থাগুলিকে কি মেসেজ, বার্তা দিতে চাইবেন? আমি এটাই বলতে চাইবো আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের সকলকে, যারা স্বচ্ছ ভারত করছেন না, গুরুত্ব দিচ্ছেন না, প্রত্যেকটা ব্যক্তিকে আমি বলবো যাতে সমস্ত আমাদের গভর্নমেন্ট ডিপার্টমেন্টের সকল জায়গাতে এবং রাস্তাঘাটে পাবলিক সকলকেই বলবো যাতে সবাই নিজের মনে করে প্রত্যেকটা জায়গাকে নিজের পরিবারের, নিজের কোনো একটা রাস্তার জায়গাকেও নিজের ভেবে যাতে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন রাখেন, সেটাই আমি ত্রিপুরাবাসীকে বার্তা দিতে চাই। Bipin Debbarma, Tripura Swngnai Bodolni Rajya Sabhapati. Swachh Bharat Abhijan emon ekta abhijan, abo chini ekta Pradhan Mantri ni prokolpo, je Bharat borsho no bwtwi khai naithok khai swnamnani, Bharat borsho ba other state chini Tripura rajyo bo o Swachh Bharat Abhijan ni madhyome chini rajyo no bwtwi khai naithok khai tonnai, je Swachh Bharat Abhijan nijini porichoy, chwng nijini naithok tonna thangkha khe chini ashpashe bazar wngthung ba school wngthung, nok wngthung, chwng nijini poriskar bai nijini porichoy rwo. Ar ang mone khaio Swachh Bharat Abhijan emon ekta prokolpo, jate chwng je kono jaga abai message rwi mano je chini jaga bo naithok, chwng poi poriskar no hamjago. Ar even jara Swachh Bharat Abhijan no hamjakya, borok hoito nijini porichoy no rinani bagwi o jaga no saimano je borok bwswk jora tei poriskar no hamjak. Bibhinno khetre tabuk bazar, school ba biswabidyaloi, college khetre o Swachh Bharat Abhijan protyekta rajyo o palito wngwi tongo, karon naithok chini protyek jibono dorkar. Chwng banchina thangkha khe chini susasthoni bagwi poriskar dorkar nango, karon school o bishesh kore chwng tini school o Vijay Kumar school o khlaimani karon wngkha o Swachh Bharat Abhijan ni madhyome school ba teacher borok chwng bai sohojogita rikha. Chwng school no naithok khainani bagwi ba pasapasi cherai rok bo chini thani swrwngnai, jara cherai class 3, 4, 5 ba 6, 7 o porinai borok poriskar tamo khai tongna nang. Chwng school no, nijini nok, school, mondir, je kono jaga chwng poriskar no tongna nango. Tripura hasteo Mohila Commission ni achukphangni achukthaio achukmani talthamni kwbang sal wngmani yagulo Commission ni samung humungno twi kokthumni bisingtwi sakha Bornali Goswami. Kwrak sal diporo Agartala City Center gana Mohila Commission habanogo achugwi Bornali Goswami sakha, thangnai jorni slai tabuk kwtal haphang phaimani ulo bwrwirokno twi samung sitra tangjakmani kisa holikha. Phiya bo barja namani yagulo hasteo bwrwi rwgwi samung sitra tangjakmorok cherwi naijakha. Bo baithang hasteni kwbangma thaio thangwi dera rwjaknai tei nukhungni borokrok bai bo kok sakha. Bwrwirokno twiwi samung sitra tangnairok majra kotor rwnani bagwibo Mohila Commission ni bwkhaktwi nangmani yapri sejakha hwnwi bo sakha. Phiya bini o bukhukni sama kok bwswk jora twi kubui wngno abono twi kisa naisina nangnai bwrwirok. Mohila Commission ni achukphangni achukthaio achugwi satok pitok khaijak bwrwirokno kerongni bisingtwi soi dorbar da rwi mano manya abono phaising tabuk nasikthai. এটা পাবলিকলি কোনো রিপোর্ট হয়নি। তার একদিন পর আবার গেছেন, সেটা পাবলিকলি প্রেস রিলিজও হয়েছে। আমার ডালিয়া সিংহ এবং কাউন্সিলরকে নিয়ে সেখানে গেছেন এবং ঘটনার তদন্ত করেছেন। কিন্তু সেই ঘটনার ক্ষেত্রে আমার সবচেয়ে বড় বক্তব্য হচ্ছে যে মহিলাকে যেভাবে গাছে, লাইট পোস্টের সাথে বেঁধে পেটানো হয়েছে, সেটা কিন্তু কোনো সরকার বা মহিলা কমিশন থেকে কেউ গিয়ে করেনি। যেটা আমি আগেও বলছিলাম যে সামাজিকভাবে মহিলার উপরে এরকম একটা নির্যাতন করা হয়েছে। সেটা আমি কমিশনের চেয়ারপারসন হিসেবে এবং নিজে একজন মহিলা হিসেবে বলবো যে কখনোই এরকম আচরণ কোনো মহিলার উপরে করা উচিত নয়। কারণ মহিলা যদি ব্যভিচারিণী হন, সেখানে মহিলা একা নিশ্চয়ই ব্যভিচার করেননি, সেখানে একজন পুরুষ তার সঙ্গে লিপ্ত আছেন। তাহলে মহিলা যদি ব্যভিচারিণী হন, তাহলে পুরুষ কি করে ব্যভিচার করলেন না, সেটা কিভাবে গ্রামের লোকেরা সিদ্ধান্ত নিলেন? আর এই ধরনের সিদ্ধান্ত কখনোই নেওয়া উচিত নয়। কারণ মহিলা, সেটা আমি আগেও আরেকবার বলেছি, আবার রিপিট করছি, যে মহিলার উপর কেন করা হয়েছে? মহিলা দুর্বল বলে, মহিলার পাশে অন্য কেউ দাঁড়াননি, এই কারণেই মহিলা দুর্বল বলে। সেখানে কিন্তু পুরুষকে ব্যভিচার করেছেন সেরকম কোনো সিদ্ধান্ত গ্রামের লোকেরা নেননি। আমি প্রত্যেককে বলবো, এই ধরনের ন্যাক্কারজনক কাজ যেন ভবিষ্যতে কোনো গ্রাম বা কোনো সালিশি সভা বা ত্রিপুরা রাজ্যের যে কোনো মানুষ যেন দ্বিতীয়বার না করেন। সেটা মহিলার উপর, একবার ব্যভিচারিণী বলে ভদ্রলোক আখ্যায়িত করেছেন, তারপর গ্রামের লোক আবার মহিলাকে অপমানিত করার জন্য যে সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, সেটা সত্যিই খুব নিন্দাজনক। সেটা কখনোই উচিত নয়। কারণ মহিলা যদি ব্যভিচারিণী হন, সেক্ষেত্রে আইন আছে, মহিলা কমিশন আছে, মহিলা কমিশনে এসে অভিযোগ করতে পারেন। আমাদের দেশের আইন আছে, ত্রিপুরা রাজ্যে আইন আছে, কোর্ট আছে, সেখানে গিয়ে তারা অভিযোগ জানাবেন। কিন্তু মহিলাকে এইভাবে নির্যাতন করার অধিকার কারোর নেই। সেটা আমি সবসময়ের বিরোধিতা করব। মহিলা কমিশন, আমি বলবো যে আজকে 3 মাস পূর্ণ হয়েছে, আজকে অবধি যতগুলো ঘটনা ঘটেছে, তা ঠিক আছে, ঘটনা ঘটেনি না, ঘটেছে, বিক্ষিপ্ত কিছু কিছু ঘটনা ঘটছে, কিন্তু মহিলা কমিশন সম্পূর্ণ রাজনীতির বাইরে গিয়ে এই সমস্ত ঘটনার মোকাবিলা করছে, ইনভেস্টিগেশন যা করছে, এবং আমাদের যে বিভিন্ন কাজগুলো হচ্ছে, সেটা সম্পূর্ণ রাজনীতির বাইরে গিয়েই আমরা কাজ করছি। কারণ মহিলা কমিশন কোনো রাজনৈতিক সংগঠন নয়। মহিলা কমিশন কখনোই রাজনৈতিক রং লাগিয়ে মহিলাদের আক্রমণ বা মহিলাদের সুরক্ষার ক্ষেত্রে কখনোই রাজনৈতিকতা করবে না। সেটা আমি ব্যক্তিগতভাবে একেবারে আমি আমার জীবনের প্রতিটা মুহূর্ত, রাজনৈতিকভাবে হয়তোবা আমি একটা সময় কাজ করেছি, সেটা আমার ব্যক্তিগত জীবন, কিন্তু এই কমিশনের চেয়ারটা কিন্তু রাজনৈতিক কোনো চেয়ার নয়। সেটা আমি যতদিন এই কমিশনে আছি, ততদিন পর্যন্ত আমি এটা, মানে, কি বলবো, আমি একেবারে দৃঢ় প্রতিজ্ঞ হয়ে কাজ করব যে কে সিপিএম বা কে কংগ্রেস বা কে বিজেপি বা কে আইপিএফটি বা ত্রিপুরা রাজ্যে যতগুলো রাজনৈতিক দল আছে, সেটা মহিলা কমিশনের দেখার উদ্দেশ্য নয়। সেটা দেখবে তাদের রাজনৈতিক দল, সেটা আমার লক্ষ্য নয়। আমার লক্ষ্য হচ্ছে মহিলাদের সুরক্ষা, সেটা যে কোনো উপায়ে আমি মহিলাদের সুরক্ষা করার চেষ্টা করব। Lahar kasulaikha Kalyanpur thana amchaini Uttor Maharanipur Balaram Kupra Higher Secondary rwngnokni rwngsrwngnairok damkolok jora rwgwi Uttor Maharani simi Teliamura lahar kotor mwthagwi tonkha rwngsrwngnairok kwtal Ingraji teacher sanmano twiwi. Rwngsrwngnairok We Want Teacher khorang tisawi lahar kasulaikha. Koktwma manwi thangwi sogwikha SDPO Taposh Kanti Pal, District Education Officer Pradip Das, Kalyanpur thanani police akorok. Ulo rwng bedekni tangphangrokni kok salaimani bisingtwi lahar kasuma rosajakha. We want teacher! Teacher, teacher! We want teacher! Teacher, teacher! We want teacher! Teacher, teacher! We want teacher! Teacher দরকার! Teacher দরকার! দরকার, দরকার! English teacher চাইয়ে! চাইয়ে, চাইয়ে! English teacher চাইয়ে! চাইয়ে, চাইয়ে! English teacher দরকার! Huijak koktwmani bisingtwi Uttor Hangkor Police tei Kodamtola thanani police nairwtwkna ongkhorwi khok bwrwi ra thamchi rasai rang morokni phekjaknai brown sugar mankha tei umor 29 bisini khoroksa siklano romkha. Manjaknai siklani mung Baharul Islam, bono Joinal Hussain bo hwnwi sinijago, nok Churaibari thana Uttor Phulbari amchaio. Buphani mung Abdul Motin. Hordam chukuo Churaibari amchaio TR05A8439 number kwchak gapni bike twi Dharmanagar thangma lamao huijak koktwmani bisingtwi police rok Lalchora amchaio naisingwi tongo. Horni dam chukuo yak baithang brown sugar twijak chorobsa manjakha tei bini bike nobo police yago chopkha. O patimano twi Uttor Hangkor Police Super Banu Pod Chakraborty saka. কতদিন থেকে এই ব্যবসা করছেন? কার এটা? আপনার বাবার নাম কি? একটু জোরে বলেন। আব্দুল মতিন। কতদিন থেকে ব্যবসা করছেন? ব্যবসা এটা আমার না, স্যার। এই যে জয়নাল, তাদের ধরার জন্য আমরা কাস্টমার সেজে আমরা উঠে দিয়েছিলাম। তো সকাল থেকে সেই প্রচেষ্টা, এই একটু আগে এটা সফল হলো। তো ওর কাছে আরও মাল আছে, ও এসেছিল আরও মাল দেওয়ার জন্য, কিন্তু তার সাথে যে ছিল সে এখান থেকে পালিয়ে গেছে। এই আপাতত ওর কাছ থেকে আমরা প্রায় 430টা কন্টেনার পেয়েছি। আর ও নাম্বার ওয়ান, এইসব দিক থেকে। দেখি ওর কাছ থেকে আর কিছু পাওয়া যায় কিনা। মোটামুটি কত টাকার হতে পারে? এগুলো তো ভাই ওপেন মার্কেটে বিক্রি হয় না, পুরো টাকার অঙ্ক না, পুরো 430টা কন্টেনার। 430টা কন্টেনার পাওয়া গেছে। সাথে যেগুলো দিয়ে খায়, যেগুলো দিয়ে খায়, এগুলো পাওয়া গেছে ওর কাছে। তো কি নাম স্যার, যাকে আটক করেছেন? জয়নাল, জয়নাল হোসেন। বাসা কোথায়? ফুলবাড়ি, আন্ডার কদমতলা পিএস। সাথে কি একটি বাইক আটক করেছেন? বাইক একটা আটক হয়েছে। Thangnai yaksi haphang samung tangnairokno twiwi thwngkwrwng thwngwi haphango tongwi thangkha, phiya tabukni haphang obo hai raida bai hasteno twi duliya. Tabukni haphang naio samungni rang samung tangnairokno jaikhe manthun tei borokni manthai sokto rang manthun. Aboni bagwino BMS chaitogwi tongo hwnwi sakha BMS Tripura ni barja manjak in charge Topon Das. Kwrak salo Agartala Rabindra Shatobarshiki Bhavan o Tripura Pump Operator ni puila haste kuthumung panda khlaijakha. Tripura o haphang swlaijakmani swkang pump operator rok borokni manthai soktai rok bai norjakha. Aborokno twiwi a jorani haphangni thani thangkha phiya mungsa manliya. Tripura o kwtal haphang phaikha haini bai pump operator rokno twiwi koklamo achuklaikha. Tripura BJP IPFT kwthajak haphang phaimani ulo kwtal kwtal motha khajakha. Aborokni bere kwnwi mung khujaknai motha wngkha BMS tei Unnayan Moncho. O kwnwi mothani kwcharo mungsaya mungsa nanglai tongo. Obo haino twi barja manjak in charge no swngwi sakha, kwbangma syndicate ni Union Moncho rok rang thumwi nao, phiya BMS omo hai samung khaiya. Samungni rang samung tangnai rokno manthun obo haino naio. Tripura Pump Operator ni puila haste kuthumung hasteni kwbangma pump operator rok akhini phaima nukjakha. O pandao phai manjakha BMS ni barja manjak Topon Das akhono khubui kubun adongrok. সম্পত্তিটা, এটা সরকার তৈরি করে একটা সোসাইটির হাতে hand over করেছে, সেটাকে ব্যবহার করবে সোসাইটি এবং সোসাইটি ব্যবহার করে তার এই যে সম্পত্তি সেটা বাড়াবে, সেটা হচ্ছে সোসাইটির উদ্দেশ্য। অথচ দেখা যাচ্ছে এখানে সোসাইটি নেই, মানে পরিবর্তনের ফলে যেটা হয়েছে, একটা কোনো রাজনৈতিক কারণে বা যে কোনো কারণে সোসাইটির অনেক সদস্যরা এখানে আসে না, সোসাইটির এখন কোনো এক্সিস্টেন্স নেই। তাহলে অবৈধভাবে এই টাকাগুলো নিয়ে যারা আপনারা মঞ্চ যেটা বললেন, সেটা যাচ্ছে কোথায়? আপনারা নাগেরজলায় গিয়ে দেখুন, সেখানে বাইক পার্কিং হচ্ছে, টাকাগুলো নিচ্ছে কে, কোথায় যাচ্ছে? আপনারা দেখুন, বিএমএস এগুলো করে না। এই যে অবৈধভাবে টাকা নেওয়া, শ্রমিকদের থেকে টাকা নেওয়া প্রতিদিন, সেটা করে না। আমাদের জন্য ওরা করতে অনেক সময় বাধাপ্রাপ্ত হয়, বলে, "বিএমএস এটা করে না, তোমরা কেন করো?" ওইখানেই একটা সংঘাত। প্রতিদিন এই সমস্ত যে অনৈতিক কাজগুলো হচ্ছে, আপনারা সাংবাদিক, আপনারা আজকে সাংবাদিকরা যেভাবে সক্রিয় আছে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে, আমরা দেখি আপনারা খুব ভালো কাজ করছেন। এই কাজটা করে দেখেন যে নাগেরজলাতে যে বাইকগুলো পার্কিং হচ্ছে বা গাড়ির পার্কিং হচ্ছে, এই টাকাটা নিচ্ছে কোথায়, কোথায় যাচ্ছে? সোসাইটি তো নেই এখন, কোথায় যাচ্ছে টাকাটা? তাহলে সব কিছু বুঝে যাবেন কেন সংঘাত হচ্ছে। বিএমএস এইসব টাকা টুকা নেয় না, কোথাও কোনো কিছু আপনারা পাবেন না। কে নিচ্ছে সেটা বের করুন। আপনি রাধানগর যান বা আপনি নাগেরজলা যান, কে নিচ্ছে টাকাটা? সরকারের এই যে আপনার একটা সোসাইটি হচ্ছে মানুষের স্বার্থে, শ্রমিকের স্বার্থে, শ্রমিকদের শোষণ করে মানুষ থেকে টাকা নিয়ে একটা অবৈধভাবে কোথায় যাচ্ছে সেটা যদি আপনারা খুঁজে বের করতে পারেন, তাহলে সমস্ত কিছু আপনাদের সামনে ক্লিয়ার হয়ে যাবে। নতুন সংগঠন কি কি দাবি দাওয়া থাকবে আপনাদের? আমাদের দাবি দাওয়া বলতে আমাদের এক একটা অনেকগুলো ইউনিয়ন, 50টার মতো ইউনিয়ন আছে। ইউনিয়ন ভিত্তিক দাবিগুলো কি হয়, আলাদা আলাদা হয়ে থাকে। তবে যেটা মোটরের ব্যাপারটা যেটা বলছেন, আমরা সরকারের সাথে আমরা কথা বলেছিলাম যে অতদিন ধরে এইভাবে যেভাবে চলেছে সেভাবে চললে আমাদের শ্রমিকদের কাজে কিচ্ছু আসবে না। আমরা একটা আইডিয়া, একটা খুব সুন্দর একটা আমরা সোসাইটির আমরা আইডিয়া দিয়েছি সরকারকে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সাথে কথা হয়েছিল, উনি আমাদের কথা দিয়েছেন, বলেছেন এটা বিস্তারিত বানানোর জন্য। ওনারা যদি সেটা অ্যাপ্রুভ করেন, কারণ আমরা তো সরকারকে বাধ্য করতে পারি না, সরকার নিজের কাজ করে, আমরা সংগঠন, আমরা আলাদা কাজ করি। তা আমরা ধারণাটা দিয়েছি, সেখানে যে টাকাগুলো, যেহেতু একটা সোসাইটির একটা সম্পত্তি গাড়ির মালিক বা শ্রমিকরা ব্যবহার করছে, সেটা সার্ভিস চার্জ অবশ্যই দেবে, সেটার পার্কিং চার্জ অবশ্যই দেবে, বা ছাড়পত্র, ওই যে গাড়িগুলো ই করার জন্য, আপনার লাইনে লাগানোর জন্য বা শৃঙ্খলাবদ্ধভাবে চলে, সেটার জন্য সব অবশ্যই কালেকশন হবে। সেই টাকাটা কালেকশন হয়ে আমরা দেখেছি আজকে বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যে যতগুলো কমার্শিয়াল বাণিজ্যিক বাহন যতগুলো আছে, তার থেকে বিগত দিনে যেভাবে কালেকশন হতো টাকা, 10 টাকা, 20 টাকা, 50 টাকা ছাড়পত্র বিভিন্ন সোসাইটির, মোটামুটি সারা ত্রিপুরা রাজ্যের থেকে 7 থেকে 8 কোটি টাকা কালেকশন হতো। সেই টাকা কোথায় যায়, আজকে অবধি কোনো শ্রমিক সেটা টেরই পায় না, ওদের কাছে হিসাব দেওয়ার প্রয়োজনই মনে করে না। তা আমরা এমনভাবে দিয়েছি যে এই যে টাকাটা আসবে, সেটা অনেক কম, আগের থেকে অনেক কমে মাসে একবার কালেকশন হয়ে যাবে। প্রতিদিন এখানে টাকা নিয়ে ঝগড়া, টাকা নিয়ে, একদিন কালেকশন হয়ে যাবে, তাদের একটা মানি রিসিপ্ট দেওয়া হবে, সেটা দিয়ে পুরো মাস চলবে। এই টাকাটার একটা পার্সেন্টেজ ব্যবহার হবে শ্রমিকের কল্যাণে, তাদের ইন্স্যুরেন্স করে দাও। আজকে প্রধানমন্ত্রী কি দারুণ একটা ইয়ে এসে, মাসে মাত্র 700 টাকা বা বছরে 700 টাকা, ওই টাকাটা যদি আমরা সোসাইটির পক্ষ থেকে শ্রমিকের জন্য দিয়ে দিই, তার যদি কোনো একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়, ভগবান না করুক এমন, তাহলে একটা বিশাল অঙ্কের টাকা পায়, 15 লক্ষ টাকার মতো পেয়ে যাবে, তার ফ্যামিলিটা বেঁচে যাবে। ওইটা আমরা করে দেবো। বা এত বিশাল অঙ্কের টাকা, এই যে আপনার একটা শ্রমিক যদি তার এই কন্যা দায়গ্রস্ত থাকে, তার মেয়ের বিয়ের সময়, অ্যাক্সিডেন্টের সময়, তার রোগ চিকিৎসার সময়, এগুলো সহায়তা করা যেতে পারে। কারণ আগে যেই পার্টির সরকারটা ছিল, ওরা কিন্তু শ্রমিকের টাকা দিয়ে অনেকটা রাজনীতি করতো। কিন্তু আজকে যে পার্টির সরকারটা আছে, ওরা শ্রমিক নিয়ে রাজনীতিও করে না, শ্রমিকদের তাদের কোনো সংগঠনও নেই, ওরা শ্রমিকের টাকা দিয়ে রাজনীতি করার দরকারও হয় না। এই জন্য শ্রমিকের টাকা দিয়ে শ্রমিকের কীভাবে ডেভেলপমেন্ট হবে, আমাদের সোসাইটির কীভাবে ডেভেলপমেন্ট হবে, এটা দারুণ একটা আমরা ভবিষ্যতের পরিকল্পনা শুদ্ধ আমরা একটা সোসাইটি সরকারের কাছে দিয়েছি। যদি সেটা করতে দেয়, তাহলে আগামী দিনে শ্রমিকের জীবনের অনেকটা মান উন্নয়ন হবে, সেটা আমাদের বিশ্বাস আছে। Tripura Land sathani High Level Modality Committee khajakmano twi Teliamura Division ni amchaini Uttor Maharanipur hatio IPFT Maharanipur Regional Committee bai kaisa panda songchajakha. Pandao phai manjakha Youth IPFT Teliamura Divisional Committee ni Kasko Gobindo Hari Jamatia, Teliamura Division ni Kasko Chitramoni Jamatia, Atisa Teliamura Division ni Kasko Gaurav Debbarma tei Tangphang Biswabon Jamatia akosong. Nangwi tong, thik thik de borok deprive, thik thik de borok nangwi tong, bono borok naitukgani ba investigation ba inquiry khaigani bagwi borok oro phai tongo ba phainai. Khaijak tongphano boni through twiwi no chwng High Power Modality Committee ni bisingtwi no Tipraland khajaknai. Jemon Telangana bahai khe khajakgo. Hingke tabok chwng Tripura tak je choli tongmani tei tabok bortoman. Ni swkang IPFT tei BJP alliance wngmano twiwi kwbangma chini public rok ba chini jara takhuk bukhuk rok kwbangma sondeho tongo. Tamani bagwi IPFT tei BJP jot wngkha, ta bahai khe alliance wngkha, abono kaham khe buchiyani bagwi confuse nangwi kwbangma hoisoi nangwi tei onino political dol rok obo prochar khaiwi je IPFT ni leader rok NC Debbarma BJP no koti koti rang nagwi phal pailaha, Bamendra Kumar Jamatia rang koti koti nagwi BJP no phal pailaha hwnwi kwbangma jagao obo prochar cholekha. Kintu ba chwng joto saimano chini IPFT rok je Tipraland demand no twiwi je thangnai Bidhan Sabha ni swkang Kendra Sarkar bai Kendra ni BJP Sarkar bai je alochona ni bisingtwi, kok salaimani bisingtwi, je agreement wnglaimani bisingtwi tini chwng BJP bai jot khaikha Tripura o. Kintu chwng Tripura ni BJP Biplab Deb bai bwsa alochona wngya, chwng Doctor Atul Debbarma bai alochona wngya, chwng Pinaki Das bai bo alochona wngya, chini IPFT rok. Chini IPFT rok ja kisu alochona khaikha, Kendra ni BJP Sarkar, beki Kendra ni BJP neta rok bai. Chwng oro jagao je Delhi ni je nokphang je Prime Minister Narendra Modi tei chini Home Minister Rajnath Singh tini borok kaham khe chini IPFT rokno jukti rokha je nirok je Tipraland demand khaimani, je Tipraland demand khaimani digi thang thang khe, je rimaya, abono nainani bagwi sara Tripura rajyo 80 jona tabuk phai tongo. Tabuk kok hwnkha hwnkhe chwng si saimano nangsinai, chwngno swngpainai, sobno swngpainai je team pathokjaknai, o 80 jona sara Tripura rajyo o guriwi naimani bisingtwi nwng bai ang bai jotono kok sanai, school, office, adalot, nini NGO ni maidhyome bibhinno jagao no thangwi kok swngnai, swngkha hwnkhe nini Tripura o je tam choli tong, Tabuk Hyper Modularity Committee to o jaga bibhinno swijak tongkha. Nini economics, culture, language, bibhinno swijak. Kintu o jaga je thangnai chini ei BJP sorkar bai je jut khe samung khainani swkang je chukti potro wngmani, omo ani se swkang sai thangkha, ang o kono kok sana thangya, o kokno chwng tai sai mana nangnai. Chwng tabuk gram onchole jokhon kai phaikha hwnkhai, oro to prothom no phai malai phainai chini IPFT party ni NC Debbarma, chini NC sir, tai NK Jamatia, chini sir Mongol Debbarma, Swapna Debbarma, borok phai malai phaigra swkang kok sapainai. Oboni pore borok o Delhi ni borok, Uttar Pradesh ba bibhinno jaga ni borok rok chini Kokborok maya, borok borok to tubunai borok university ni satro rok tubui gram oncholo hapnai, omo hai Maharanipur wngthung, Nomonjoy, Uttor Dokhin Maharanipur, Numa Kakra, ei Atramora onchol rogo borok phai guri phai. Karon jokhon te Bharatborsho ni borok Delhi ni theke phaigwi nono swngphainai, proshno khainai, sei proshno khaiphuru jate bul kok saya jatwi haini bagwi chwng IPFT khainani sao. Tei kaisa kok sabuchu, twmani bagwi chwng IPFT khaidi ho. IPFT khaidi hwnmani ekta karon tini wansuknadi, tini IPFT ni karwi CPM khainai tongo, BJP khainai tongo, nini onnaino ancholik party khainai tongo. Sei party khainani thanigo nogo thangwi jodi swngphuru bo sakha, a Tripura rajyo chwng kono alada rajyo naiya, chwng Bangladesh ni phainai Tripura hago hajar hajar borok rok majority wng tong phainai, ekubui ni dopha rok bai chwng miligwi tongnai borok Tripura hago asrai rwnai hinwi jodi sakha hwnkhe ani IPFT rok 2009 si andolon khaigwi tini lahar kasogwi chaya nungya khe chwng andolon khaigwi Delhi go thangwi Delhi dhorna khaigwi oro hunger strike khai chwng mai chaya khe andolon khaimani ei phol, ei phol tini jiu point go thang chole takhuk tei bukhuk rok. Haini bagwi chwng jaga jaga go twmani bagwi chwng songhorsho, jaga jaga go twmani bagwi chwng borok bai walai tonglai ma wngkha. Walai tolai mangmani ekta ni karon chini IPFT age bo sago, tak bo sago, ta poriskar bai chwng sai makha. Chwng election sikang tamo saba, election sikango jokhon te chini IPFT ni central committee song, chini sir NC song, Delhi go thangwi, borok tini rashtra sing bai, Pradhan Mantri bai malai borok ekta ni kok salaikha, a kok salaimani chwng poriskar bai chwng ei Tripura rajyo chwng alochona khai sai khna rwmani ya, sai khna rwmani ekta ni karon. Thangnai talnwi rwgwi beton maya Kolonipur Tutabari kuchuk rwngnokni phwrwngnai akono khobwi rwngnokni kubun sebokrok. Saimankha DDO eba phwrwngnai bokorok Jugon Charan Jamatia 31st July talo sebukni jora samung mosonwi samung yakarkha. Phiya tei khoroksa DDO achukthaio achukyani swkang haphangni kerong rwgwi rang puisa hisab jai khe Teliamura IS ni thani yapharwi rwliya. Haini bai phung tei dipor khobwi rwngnokni phwrwngnai tei kubun sebokrok beton maliya August tei September tal. DDO ni o samung chayani jarwi beton manya jolima phunukha phwrwngnai tei kubun sebokrok. Beton mayani bisingtwi biyalo tongwi phano class jai kheno wngwi tongo. Phiya swngmung achaikha DDO ni obohai samungno twi tei tabukni school ni barja manjak DDO Bhagirathi Das patimano cherwi sakha, sal kisani ulo beton manwi mano hwnwi. যে আমরা মাসে মাসে বেতন পাই না, আমরা কেমনে পরিবার চালামু, কেমনে নিজে স্কুলে আসমু? পয়সার সমস্যা, পয়সা না থাকলে তো চলার সমস্যা। তারা কইছে ওই দিবো গা। কে কইছে? আইএস মহোদয় চার্জ নিব, ডিও স্যারে জানাইছে যে, "ও, আপনারা বেতন নিব, ডিও স্যারে চার্জ নিব, ইদানিং কালি বেতন নিব।" কে কইছে? ডিও স্যার কইছে এবং আইএস মহোদয় কইছে যে আজকে আমরা বেতনের বিলে সই করব। Mahalaya paima kitingwi kaisa hukumu ter khlaijakha Omorpur Samajik Songstha Green View Welfare Society ni bwkhaktwi. Tangsalo Omorpur Mata Mongol Chondi Thwngkholao kaisa chikonsa panda khlaijakha mokthani bwkhaktwi. Pandao kwthar chati phwnangwi chengwi rwkha Nogor Panchayat Tarun Chakraborty, bono karwi phai manjakha society ni samung tangnai Satyajit Bhattacharya tei Ajoy Kanti Saha akosong. Panda paimani ulo society ni bwkhaktwi Shiv Murti society no sakha, society hoda hamkani samung tangkha tei hodani kwbangma samung. Pandao phai manjaknai Tarun Chakraborty society ni obo hai hodani samung tangmano twi mung kaham khwlaibo kok narwkha. দেওয়ার জন্য, কাজ করার জন্য। ফিলোসফি, তাদের একটা, প্রত্যেকটা সংস্থার একটা নির্দিষ্ট ফিলোসফি থাকে। আমাদের green view welfare সোসাইটির একটা ফিলোসফি ছিল কিছুই না, ত্রিশূল। সেই দেবী দুর্গার ত্রিশূল ছিল আমাদের ফিলোসফি। ত্রিশূল, প্রথম উপরে যে তিনটা অংশ, সেবা, সুরক্ষা, সংস্কৃতি। মাঝখানের যে রড, যে দণ্ডটি থাকে, সেটি হচ্ছে এক্সারসাইজ, অনুশীলন, প্রতিনিয়ত। Amchaini lukurokni hamkrai tei teibo sepsao kaham rwnani bagwi miya phungni dam sini soti thamchi jorao Sabrum Damdama 2 number Jelipa rwngnokni hatai tolao kaisa camp khlaijakha. Sabrum Police Station ni bwkhaktwi o assistance boat camp khlaijakha. Kwthar chati phwnangwi panda chengwi rwkha Sabrum PS ni OC Komol Kor Chakraborty tei o assistance camp naikoljaknai OC ni yaphao tongwi hwnwi sakha OC Komol Kor Chakraborty. Sir, এটা আগে। এটা আগে। এটা তানিরটা শেষ করে লান, স্যার। স্যার, তানিরটা শেষ করে লান। Phainai Durga mwtaino bwskango tonwi thwi rima panda khlaijakha Omorpur bwkhaktini Bedini Club eba Khudiram Songho. Khudiram Songho Committee tei Nomo Sena Welfare Society thansa khlaiwi kwrak salo Omorpur Loknath Ashromo songchajakha o thwi rima panda. Mwtai khulumma rwgwi Khudiram Songho obo hai hoda hamkraini samung tangmano mung kaham khlai sakha manjaknai okra chakrarok. Pandano rwgwi thwi rima panda khlai thani borokrok manjakmani akhnino bungkha. Doctor Sujit রায় মহোদয় সহ রক্তদান উদ্বুদ্ধ হয়েছে সবাই আগামী দিনে। অনুষ্ঠানের উদ্বোধক শ্রীযুক্ত তরুণ চক্রবর্তী মহাশয়। দেখা যায় যে পরিবারে একজন মানুষের জীবন তারা বাঁচিয়ে দিতে পারে। কারণ আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে এই যে রক্ত, কারণ সাধারণ মানুষ যারা আছে, ডাক্তারবাবু বলেছেন যে টাকা দিয়ে রক্ত কেনা এটা সবার দ্বারা সম্ভব না। একমাত্র যারা সচ্ছল আছেন আর্থিকভাবে, হয়তো তারা সেটার মধ্যে কিনতে পারে। কারণ আমরা ঘটনাক্রমে দেখি এখানে নমসেনা সামাজিক সংস্থার সম্পাদক আছেন, ওনারা অনেক সময় দেখি যে অনেক ক্ষেত্রে রক্ত হঠাৎ করে আমাদের ব্লাড ব্যাংকগুলি অনেক সময় সেটার মধ্যে অফুরন্ত রক্ত থাকে না, কিছু কিছু সময় থাকে সেই সময় ব্লাড ব্যাংকগুলি খালি থাকে। কারণ শিবির যত বেশি হয় সেটার মধ্যে তাদের ব্লাড ব্যাংকের চাহিদা অনুযায়ী সেটার মধ্যে তারা রক্ত দিতে পারে। কারণ এখান থেকে রক্ত যাওয়ার পরে এটা আবার বিভিন্ন জিবি থেকে শুরু করে আমাদের আইজিএম থেকে শুরু করে প্রত্যেক জায়গায় সেটা ভাগ করে দেওয়া হয়। শুধু একটা জায়গার মধ্যে সীমিত থাকে এটা না, যদি রক্ত বেশি থাকে তাহলে সেটার মধ্যে, কিন্তু যখন রক্ত থাকে না, তখন সেই ক্ষেত্রে আমরা দেখি কিছু লোক বর্তমান সমাজে এখনো যারা আছেন, যারা সত্যিই যারা ভালো কাজ করতে চান বা যারা Tini ni bagwi Kokborok koktwma aswkno, norok chwngwi nai tongdi Swrangchati Kokborok koktwma.